Paraguai para Aguaçu. Oicota no Nhorainô, Paraguai, Recopetê, o Matá, o Peiputá, a Povi, o Movevê. Logo Evi, Vairã e Voí, o Manhã, Tenondê, Echapirã, Coiviari, o Buprahun e Tapê. Tou Tetã, o Enraixa, Paraguai do Guerrilhei, o Pionhorain do Segui, Raendo de Jocovei. O Mimbocá, Angaguá, Tajapu, Manterei, Guarani, Ipuaguaçu, Daipora e Piamini. O Mitapê, Ivaiveva, Ipuapu, o Mombaretê, a Opô, Ape, Rapepe, Nhamo Adiaguaretê. Paraguai, Ipuaguaçu, Decorrina Cuimbaê, Nhandejara, Deraihu, Iporã, Derecovê. Deguatá, Sambô, Sambô, o Mondi, o Ivoli, o Icoro, o Penhorainô, Dereira, Retão, Mimbi. Lohechava, Arapupe, o Aperemba, Apô, o Mimba, Iponaveva, Tapere, Monoon. Laçande, Aguaçure, o Parupe, Heraquã, Baeporário de Apova, Acoi, Remimbi, Vairã. Mando Apo, Icovairã, o Penhorainô, Guaçu, Achei, Momburi, Aicova, Evairã, Rojaiju.